Przypowieści Salomona, rozdział 17, część pierwsza. Lepsza kromka suchego chleba i przy tym spokój, niż dom pełen mięsa, a przy tym kłótnia. Salomon w swoich przypowieściach często mówi o tym, co jest mniej ważne, a co jest bardziej ważne. O co należy się bardziej starać, a o co można zabiegać mniej. Ważniejsze jest, żeby w rodzinie panowała zgoda, niż żeby żyła w dobrobycie. Rozumny sługa będzie panem nad synem nicponiem i wraz z jego braćmi będzie miał udział w dziedzictwie. Ten sługa, o którym tutaj jest mowa, służył ojcu nicponia. Ojciec zostawił synowi duży majątek, ale nie potrafił go odpowiednio wychować. Ten syn straci dziedzictwo ojca, a rozumny sługa przejmie je do spółki z mądrzejszymi braćmi tego nicponia. Tygiel wytapia srebro, a piec złoto, lecz pan bada serca. Złoto i srebro trzeba wytopić ze skały, w której się te metale znajdują. Złoto i srebro jest cenne, a ta skała nie. Bóg wydobywa z człowieka to, co dobre, a odrzuca to, co złe. Ten proces bywa dla nas bolesny i męczący, ale podobnie jak wytapianie złota i srebra przynosi korzyść. Złośnik zważa na złośliwe wargi, fałszywy słucha zgubnego języka. Człowiek złośliwy będzie bardzo boleśnie odczuwał złośliwe uwagi pod swoim adresem. Człowiek fałszywy da się okłamać i zacznie działać na swoją zgubę. Jezus powiedział, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Kto się naśmiewa z ubogiego, urąga jego stworzycielowi, a kto się raduje z nieszczęśliwego, nie ujdzie kary. Bóg sprzeciwia się pysznemu. Naśmiewanie się z ubogiego i radość z cudzego nieszczęścia są przejawami pychy. Koroną starców są synowie synów, a chlubą dzieci są ich ojcowie. Dziadkowie są dumni ze swoich wnuków, a synowie ze swoich ojców. Jeśli tak nie jest, to coś jest nie w porządku. Dostojna mowa nie przystoi głupiemu, tym mniej szlachetnemu mowa kłamliwa. Jeśli człowiek głupi zostanie dostojnikiem i spróbuje przemawiać odpowiednio do otrzymanej godności, to tylko się ośmieszy. Podobnie jeżeli człowiek szlachetny zacznie kłamać, więc lepiej niech nie próbuje. Za kamień czarodziejski uchodzi dar w oczach tego, kto go daje. Gdziekolwiek się zwróci, ma powodzenie. Podarunki mają wielką siłę. Ci, którzy je otrzymują, stają się bardzo życzliwi wobec tego, kto im je dał. Zmiana w człowieku, którą wywołuje dar, wygląda wręcz na cud. Ta ludzka cecha może być wykorzystywana do dobrych i do złych celów. Zataja występek ten, komu zależy na przyjaźń, lecz kto o nim rozgłasza, rozłącza przyjaciół. Przyjaciel powinien być dyskretny. Jeżeli nie jest dyskretny, to przestaje być przyjacielem. Karcenie głębiej dotyka rozumnego niż głupiego 100 batów. Człowiekowi mądremu świadomość, że postąpił głupio, już sprawia wielką przykrość. Do ludzi głupich świadomość tego, co zrobili, nie dociera. Z różnymi ludźmi trzeba różnie postępować. Zły dąży tylko do buntu, lecz zostanie przeciwko niemu wysłany okrutny posłaniec. Można też przetłumaczyć to zdanie w taki sposób, że do złego zostanie wysłany zwiastun nieszczęścia. Zły nie tylko wyrządza zło innym, jego również dotykają różne nieszczęścia. Bóg stoi za tym. Lepiej spotkać niedźwiedzicę, której zabrano młode, niż głupca w jego szale. Niedźwiedzica, która utraciła młode, jest bardzo niebezpieczna, jest znacznie groźniejsza niż samiec, chociaż jest od niego słabsza. Spotkanie z nią może się dla człowieka skończyć bardzo źle. Salomon jednak uważał, że głupiec bywa bardziej niebezpieczny. Nie wychodzi zło z domu tego, kto odpłaca złem za dobre. Wcześniej Salomon napisał, że do złego zostanie wysłany posłaniec nieszczęścia. Człowiek, który
odpłaca złem za dobre, z pewnością jest zły. Bóg postara się o to, żeby kogoś takiego również spotkały różne nieszczęścia. Szukać szczęścia, szukać celu życia chciałem, gdy na drodze mej stanąłeś, Panie mój. Co się wtedy ze mną stało, nie wiedziałem, jedno wiem, żeś Ty mnie zbawił, ja nie Twój. Chwała, cześć, chwała, cześć, aleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Tyś okazał dla mnie miłość swoją, Panie, której głębi ja nie mogę pojąć sam. Gdyś przed radą dla mnie znosił urąganie, gdy opluto, potem bito Ciebie tam. Chwała, cześć, chwała, cześć, aleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Służyć Tobie pragnę dzisiaj całym sercem, pragnę, Panie, zostać jednym z Twoich słów. Nałóż, Panie, Twego słowa, naucz więcej, abym zawsze Twoją wolę pełnić mógł. Chwała, cześć, chwała, cześć, aleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała Tobie, Panie, żeś obiecał wrócić, aby zabrać mnie z Kościołem Świętym Twym. Wtedy będę z aniołami mógł zanucić. Chwała, cześć, o aleluja, chwała, cześć. Chwała, cześć, chwała, cześć, aleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki Ci, żeś zbawił mnie. Chwała, cześć, chwała, cześć, aleluja, śpiewa serce me. Chwała, cześć, chwała, cześć, Jezu, dzięki.